Replika sang imahe ni Senyor Santo Niño de Cebu ginlibot sa mga mayor nga dalanon sa Iloilo City. Pila ka mga deboto ginpakigbahayon kung ano kaimportante ang kahiwatan para sa ila. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Pila ka mga deboto ang nagbantay sa gilid sang karsada subong nga hapon sa paglibos sang replika ni imahe ni Senyor Santo Niño de Cebu sa mayor nga dalanon sa syudad sang Iloilo. Kung sang nagligad niya tuig, madamo pa sa mga dalan ang gilibutan sang imahen, subong ginpili na lang ang mayor nga dalan. Nagsugod ang motorcade sa San Jose Parish Placer, nga nag-agi sa La Paz, Haro, Mandurriao, Molo kag sa city proper pabalik sa simbahan. Suno sa presidente sang Cofradía del Santo Niño de Cebu Iloilo City Chapter nga tuyo sang kahiwatan nga mapaambit ang bendisyon ni Santo Niño sa mga tumuluo. Ang significant nga naga-motorcade kita para mapalabot ang devotion kay Senior Santo Niño kag mapabalo sa mga tawo nga ara na siya. Nag-umpisa na ang Novena Masses diri sa San Jose kag may mga iban pa nga mga activities nga ginapaabot. Sa kinaandan, may iban nga nagahaboy sang panyo nga ginatrapo sa kristal nga ginpahamtangan sang imahen. Apang suno sa Cofradía nga mas importante ang pagtuo agud matuman ang petisyon. Maski naga-wave kita, basta may pagtuo lang kita, mag-grant kinangaton nga ginapangayo sa iya. Ginparada nga replika amo ang ginatawag nga paburot nga lain man sa ginatawag nga Golden Boy nga pagagamiton sa fluvial procession. Isa ang motorcade nga ginakalangkagan sa mga deboto tag sa katuig. Kaangay na lang ni Emeline nga mas napadalo mang iya pagtuo kung makita man ang mga tumuluo nga nagabantay sa higad sang dalan. Once nga si Santo Niño mag-agi, daw kanami bala sang imo mabatyagan kag basta daw dulain gid bala tapos inagakuan lang na nga kada lang bala January kag kada lang dinagyang siya gina-prosesyon. Ginpangunahan sang San Jose Parish Placer ang Molohaton bilang kabahin sa mga aktibidad sa Dinagyang Festival 2024. Ginabanta pulo ka mga salakyan ang nagupod sa motorcade. Upod Jeromel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.